Malawi Today. Mwazuka bwanji pa UDF National Caucus mapano konse komwe tili ya ndakakamizika ndi akuluakulu a grupu iyi kuti ndiyankhulepo ngati ine director pa nkhani yomwe ili m'magrupu osiyanasiyana, nkhani yomwe ikukhuza Sister Aisha Mambo. Pali kuzunguzika kwambiri kapena kuyankhula kwambiri anthu pa video yomwe yangotipeza kuyambira dzana dzulo, yomwe ikuzungulira ma social media mwambiri, magrupu mwambiri, yomwe ikupereka kapena yomwe yayambisa kuyankhula ena kwa bwino, ena kuyankhula kosakhala bwino, kuyankhulanso kwa mwano komwe kukuoneka kuti nkonyozesa Mai Aisha Mambo. Ndiyankhula magawo atatu. Choyambirira chomwe tingaziwe nchona kuti Mai Aisha Mambo ndi mzimayi wa ulemu wake, amene ali ndi banja lake, amene ali ndi ana ake, komanso amene ali ndi achibale ake, omwe nkukhala kwawo ayeneka kulandira ulemu chifukwa ndi munthu olemekezeka. Kuchoka pamenepo, Mai Aisha Mambo ndi mtsogoleri wa mmodzi amene akutumikira chipani cha United Democratic Front mwachidule UDF, komanso ndi NEC member mwa icho. Amenewa ndi munthu wankulu amene sangapange chinthu mpungwepungwe, amene sangapange chinthu mosalemekeza chipani chomwe iwo akuchisatira. Mwachimenechi Mai Aisha Mambo komanso ndi akuluakulu ena a kuneki amene ali azisogoleri athu a United Democratic Front anapangidwa adi magrupu osiyanasiyana kuphatikizaponso pa UDF National Caucus pano. Koma cholinga cha iwo wakupangidwa m'magrupu mu adi sichoti akhale oyankhulira chipani ayi. Pali zifukwa zomwe anapangiridwa adi m'magrupu amenewa. Ine amene ndikuyankhulane sindimayankhulira chipani, koma ndikuyankhulira grupu lino la UDF National Caucus chifukwa nkhaniyo kuno yatipeza. Mu grupu limeneli zambiri zimakambidwa macheza, koma kwakukulu timakambirana zotukula kukweza chipani chathu cha United Democratic Front. Ndizosadabwitsa itati yafika nkhani pamene papa yoonesa kuti mwina ikuoneka kuti ipereka mpatukano mu grupu mu, kapena kunena kuti ena sayimvetsa bwinobwino. Anthu ambiri amakhala kuti akudandauladi. Ndizoona kumeneko ndiye kukonda chipaniko, koma chipanicho tichikonde mwandondomeko chifukwa ndale zomwe tikuyuza panopa tikuyuza za pa social media. Wina aliyense pano ndi mtolankhani. Sono mtolankhani amene tachulukira panopa ndiwongoti kungopeza chinthu ndaye mwe forward. Sitifuna kuchitenga chinthu chokuchimvetsa kuti kodi chinthu chimenechi chikutanthauzanji. Zimenezo ndi vuto lomwe likutigwera kapena vuto lomwe litili nalo ifeyo a chipani chathu cha UDF. Mai Aisha Mambo mmene tafotokozera ndi munthu wa ulemu wake, andi ndale zawo sana yambe lero. Ndibweretsa pang'ono mbuyo mu, koma tisayere kuti pano tikukambirana nkhani ya video yomwe ikuzungulira, yomwe ikuonesa kuti nkayankhulidwe ka osatira Aisha Mambo omwe amayankhulira akamayenda nawo ngati timu yawo.
akukamba zonena kuti pamasankho omwe akubwerawa tivotere Peter Mutharika. Ndiye ndi video yomwe ili panoyi. Posungulula maganizo amenewa ambiri takhati kuzunguzika kuti kodi akuyankhula bwanji mayiwa. Tibwerere kaye mbuyo. Tanena kuti mayi Aisha Mambo si achisokonezo andi ndi munthu wokhazikika mchipani. Sangangobwera lero ndi lero nkuyankhula chimenechi ayi. Tiyeni tione nikayi video yo. Muyionesese bwinobwino. Andi mukayionesa bwinobwino mupezeka kuti mkatimo munthu amene akuyankhulayo wavala jacket. Andi jacket eyo ndi yomwe muli kalala ya blue komanso muli kalala ya yellow. Yomwe ili ngati jacket eyo ya blue ndi yellow. Tikabwerera mbuyomu mutitha kukumbuka kuti mu 2019 tinali ndi zisankho, koma zisankho zimenezi chipani chathu cha UDF chinapita pa alliance ndi chipani cha DPP. Andi ambiri tili nazo, ambiri ali nazo zovala zimenezi kuti anthu amatha kusokesa nsalu ija kusogolo kuyika yellow kumbuyo blue, kapena kumbuyo blue kwina ku yellow, chifukwa tinali pa alliance. Nthawi imeneyo ma videos omwe ankajambulidwa kufikira pano adakalipo, chifukwa video simungayifufuta. Olo mutayipange edit mwa mtundu wanji koma china chake chiwoneka mmene chinalili. Ma videos omwe ankayankhulidwa mu 2019 ndikukhulupirira atupere muluza ankavala mbalina a blue kwina yellow. Video imeneyo kuyitenga munthu nkuyiponya lero li panopa, munthu osaganiza bwino ongoti kungochiona chinthu nthawi yomwe kuchipanga forward ayipeza nkhani. Koma wina alesa akukumbuka kuti mu nthawi imene tinali ndi alliance imeneyo. Ndiye wina lero watenga video ya 2019 nkukaponya mmagrupu cholinga akusokonezeni anthu a United Democratic Front pamasiku omwe abwerawa kuti mmalo mokambirana zinthu zomwe zingapitise pasogolo mukhale muli poko mmagrupu. Posakhazikika kapena kuchiona kuti kodi chinthu chikubwera bwanji, anthu nkumachiona kuti Aisha Mambo sana yankhule bwino. Iyayi, ma videos awa ndi a 2019. Andi panopa mmene akwaziwira mayi Aisha Mambo mmene akuonekera ndi mmene akuonekera video yoyo mutha kuona kuti akusiyana, chifukwa panopa mayi Aisha Mambo ananenepa. Pepani tikukonza zinthuzi. Mmene akuonekera Aisha Mambo mu video imene yomwe ikuyankhulidwa leroyi ndi mmene alili pano ndi zinthu ziwiri zosiyana. Mayi Aisha Mambo panopa ananenepa kuposaso mmene ikuonekera video imene icha. Mwa icho video imene inkakamba za 2019 za mgwirizano pakati pa DPP ndi UDF, ndipo mmene ankayankhula chonchomo anthu ambiri zovala atavala ali nazo kale. Tibwerereso mbuyo, ndakamba za Tupere Muluzi ndi za Peter Mutharika kuti anavalapo zovala ngati zimenezi. Tikuziwa kuti chipani cha UDF mu 2009 chinapita pa zisankho chopanda candidate. Zimenezo tizitha kukumbukira. Andi mu nthawi imeneyo tinali naye candidate Dr. Baki Muzi, koma anakanidwa kuti sapikisana nawo. Mwa icho masankho a 2009 tinapita ngati opanda candidate andi tinapanga alliance UDF ndi MCP. Kwatenga ma videos amene ajawo omwe anankayankhulidwa a MCP omwe ali a John Tembo Ndabakiri. Ndikutenga video imeneyo kapena ma audio amene nkwaponya panopa. Eno osaganiza bwino ongoti kungochipeza chinthu kupanga forward azitengera kuti Amuluzi to akulamula kuti tipange alliance ndi Congress. Sitimaona kuti kodi chinthu ichichi chinakambidwa liti, nanga kutengera siku limene uzafika siku la lero zikugwirizana sizikugwirizana. Tili mu nthawi ya social media, tisamale. Mbuyo mu UDF inazapanga poso alliance
ndi mgwirizano ndi Afodi nthawi ya Muluzi imeneyi, ndipo ndimakhulupirira kuti Achihana anali second vice president, first anali Justin Malewezi. Mavideos omwe ankajambulidwa nthawi imeneyo kuti atengedwenso azaponyedwe siku la lero, tikhalenso tikuzunguzika mitu m'magrupu mukusiya kuyankhula zina, tikhale tili poko zoona zimenezo. Tikukamba zimenezi chifukwa chonena kuti mkatikati mokonda chipani chathu cha UDF, ena ali ku Mozambique, ena ali ku Botswana, ena ali ku South Africa, ena tili ku Malawi. Pempho lizikhala lonena kuti anthu omwe mwatitalikira omwe muli kunja ndi mamemba athu omwe mukuthandizira chipanichi kwambiri, koma ena amene simmazisatira kwambiri mukafuna kupeza chinthu musango chimwaza, apitireni akuluakulu amagrupumo, apitireni anthu ena omwe amatha kuyiyankhulira UDF. Pa National Caucus pano tili nawo ambiri omwe amatha kuyiyankhulira UDF. Tili ndi brother Samu Muyawo amatha kuyankhula chinthu, tili ndi brother Jafu amatha kuyankhula chinthu, tili ndi brother Saifula Kongwe amatha kuyankhulira UDF, tili ndi brother Austin John amathaso kuyankhulira UDF, tili ndi brother Sekadala amathaso kuyankhulira UDF. Anthu amene onda akuluakulu omwe mutati mwapitira ku inbox kwawo ndi kuwafunsa akufotokozerani china chilichonse kusiyana ndi kungotenga chinthu kungochiponya pa grupu lina lililonse lomwe lila UDF ndiye anthu azisokonezeka pamenepo. Nkumapezekanso kuti enaso audindo akutukwanidwa, si zimenezo. Pa grupu ya National Caucus tili ndi akuluakulu monga Mai Aisha Mambo tili nawo pompano, Honorable Mpaweni tili nawo pompano, Honorable Yusuf Mwawa tili nawo pompano. Anthu amene wawa sana joinisidwe pa grupu pano ndicho lenga chona kuti nkhani ina iliyonse yomwe ingabwere, Yusuf Mwawa abwera azayankhe, Aisha Mambo abwera azayankhe, kapena Eugene Mpaweni azibwera azayankhe. Simuzapeza anthu amenewa akuyankha m'magrupu, chifukwa iwo ali ndi magrupu awo akuluakulu omwe amatha kumakambirana kumene kuja zomanga zoti azitigawira ife na tichiona kuti chipani chathu chikuyenda motani. Anthu amenewa anajoinisidwa m'magrupumu cholinga ndichonena kuti zonse zomwe timacheza ife pa grupu panopa amatha kumazisatira bwinobwino. Iwo ajawo akafuna kuyankha amakakuyankhirani pa ground kuti anthutu akunena izi iya si zimenezo, koma zoona zake ndi izi. Timvese penepo, sizongoti waipeza ukunkhani kubweresa kuponya pa grupu lina lililonse lomwe lili kuyimirira UDF, kandi Friends of Atupe Muluzi, kandi Dzuka Malawi, kandi UDF National Caucus. Tini magrupu ambiri omwe akuyimirira zipani zimenezi. Ndiye sizoti kungopeza kukunkhani iya yabwera amenewo azatiyankhire pompano, akuyankhe iweyo kuti ndani pa grupu, iweyo azikuyankha ngati ndani, chifukwa choti wagula foni iyayi. Iwe nangati uli ndi nkhani grupu lomwe ulilo muli akuluakulu apitireni anthu amenewo akuyankhani, koma akuluakulu awa tiyapase ulemu. Ife nangati tasowekera nzeru pena timapitira ku inbox. Ngati we ukufuna kuti akuyankhe apitire ku inbox akuyankha, koma osati akuyankhire pa social media ngati apapa grupu ngati apapa. Ndicho lenga chona rubu zitenga ma voice note yawo muzingo aponya pena pale ponse. Ndi anthu akuluakulu, ndi anthu omwe akutiyendesera chipani, akutisamalira chipani, akutineneraso chipani. Tiyeni alandire ulemu mmene woyenera kulandira ulemu, mmene ayenera kulandira ulemu wawo. Atinanga tipena pake tachepekedwa, tatiyeni tifunse kwa anthu oyenerera. Anthu oyenererawo akachepekedwa pa chimenecho amapitira akuluakuluwa ndipo azakuyankhani mwaluntha. Timafuna tifotokoze chimene chifukwa ndakakamizidwa kuti ndiyankhule pa grupu pano, chifukwa zikuonesa kuti anthu dzulo apesana mitima, ena mpaka nsima imene sana api tikudziwa ambiri timachikonda chipanichi mmene tingachikondere, koma tichikonde mwanzeru, tichikonde mosamalisa, tichikondeso monsungira munthu wina ulemu wake kuti ulemu wake omwe ali nawo ukhale ukupitirira. Mawa wabwino, ine nabwera pano kuti ndizafotokoze ngati director wa UDF National Caucus
kuchiyankhulira chinthu chimenechi chomwe chinaoneka kuti dzulo panakwiya pamalo pano. Zikomo kwambiri, Ambuye akudaliseni. Zikomo.